Bueno, continuando den otro informe, ayer Aruba a celebra e hecho cu nos di un miyon turista stay-over cu a yega nos isla. Esaki ta un record den historia turistico di nos pais. E celebracion a conta cu presencia di varios invitado, no solamente di sector publico, sino tambe di sector priva, cu tabatin palabranan di elogio so pa e maneho di turismo y e logronan cu nos isla ta acaparando den industria fragil aki. Gremio Comercial a sali pa subrayá e echo cu Aruba ta creciendo, no di casualidad of di suerte, sino como resultado di un maneho hopi dirigí riba mas y mihó calidad di turista en bes di solamente enfocá riba cantidad. Nos ta wak cu turismo tog a sa di carga e economia di Aruba. Dus mi ta kere ku esei ta un parti tambe debí na e trabounan di minister i otro parti tambe ta e loke ta e turismo di Venezuela ku ta yegando Aruba ku ta birando un merkado importante despues di esun esun mas importante ku ta esun merikano ku ta wak e dos den a krese. Klaro ku e trese tambe su su insertidumbre pa loke ta e E turismo di Venezuela, pasobra nos ta usa e situacion di petroleo mundial, loke a haci tambe cu e e parti di Venezuela di turismo ta keda un tiki den duda con esey lo bay ontwikkel su mes den e proximo lunanan. Si bo wak bon con e prijs di petroleo a baha y ta afectando Venezuela fuertemente den su ingresonan, kico esaki lo bay trece cune como consecuencia pa turismo nos tin cu bay warda. I repasando e sifranan di turistanan di estadia, este stayovernan, di ultimo dies añanan por nota ku e úniko aña ku Aruba a konosé un redukshon den e sifranan tabata na aña 2006, pero e rekuperashon ku a sigui tabata abrumador. Spesialmente e último tres añanan Aruba a konosé un kresementu impreshonante. Aña pasá pa algu mas di 20.000 turista nos no a yega e un mion pero e aña aki sí.